Dale. Dale. Pepito. Pepito me... Pepito casi muere en el fuego. Pepito estaba en la estera. Estaba tratando la figurita. 1, 2, 3. 3. La maestra dice, para de una ahí está, 3 oraciones. 3 oraciones. Y la maestra y Pepito dice, Chemito, tus nietos, tus nietos. La maestra pregunta, Pepito, ¿qué haces? El capanel dice, ¿a qué oraciones? ¿A qué oraciones? Ah, muy bien. Bueno, casi te tenía 120. Digo, ¿qué tenía que hacer? Ah, sí, las 3 oraciones. 3 oraciones. Mamá. Y después dice a mamá, ¿me hiciste oraciones? Ay, dame hinchada, dame hinchada. Dame hinchada. Y después va y le dice, hermano, ¿me hiciste oraciones? Y dice, ¿esto me da? Me dice, estaba de buena hermano, que tú te van a hacer de Batman. Me pone 3 veces Batman. Y después fui a preguntar a la hermana. Y la hermana estaba escuchando música. Y la hermana está escuchando música y me dice, que me debe el tren, que me debe el tren. Que me lleve el tren, que me lleve Y el después tren. pone 3 veces, que me debe el tren, que me debe el tren. La maestra pregunta, Samito, ¿hiciste las 3 oraciones? Sí, maestra. El perrito y él dice, ¡oh, esto me hinchó! ¡Oh, esto me hinchó! Samito, ¿qué es eso? ¡Vamos! Ahora por eso te voy a mandar y eso. Te me deben